Akere. Let's go shela ba re go te ka tiba tiba. Le gona le go ibintša. A re thomeng te. Pedi. Tharo. Nne. Awa, ora la bona ra a ba shikile ga ba ntaetse di sign. Ke ya go tsara ntwe bolela ba dira na. Le ntse go lebella ngwane le gore o dia ka matšhatsi le ka mafolofolo. Ke ya go tlo mo fa buka e. A re thomeng te. Pedi. Tharo. Nne. Tlhano. Ya ke itsile. Tshela. Tshela. Shupa. Shupa. Sesai. Sesai. Nyane. Lisumi. Ora rio pela go fapana ke fa mambukane mo le bone ma o ka re ke ena go le matšhatsi. Awa bona ke gopela hele gore o tlompha seema ka tlou a emise letsogo seema ka tlou seo tša tlou a dipataga a re motile matsogo kwa grade mam a kelang grade 6 matsogo ke nyaka tla ka mo ke nyaka gore le nkopelele nkošanele ba re ye ke ngaka le a itseba ke naka go opela ka maemise letsogo kwene opela re tsalela mo ba re a tshela ke ma itsebago ke mafolofolo a itsebago asho a re etša Ngaka che labura pepe. Are. Ngaka che mama ya puku ya motshwatshwane tshela magosi sili mo pele sa nyenyana. A re motile matsogo grade 5 ra re grade 5 le grade 6 di dira gabotse okay se segolo ke golo botša gore bana ba gešo se ga gabo lena le